Veamos hoy vamos a ver Oggi guarderemo lo que significa el arca del pacto, amén. quello che significa l'arca del patto. Vamos a ir a Éxodo 25. Prendete la Bibbia in Esodo 25. Éxodo capítulo 25. Esodo capitolo 25. Ancora no coloquen la música. Éxodo 25. Ci siete Y vamos a pronti? leer del versículo E leggiamo dal versetto 10. 10. Amén. Amen. Del 1 al 10, scusi. Dall'1 al 10, scusate. ¿Lo lees tú? En italiano. Grazie. Leamos del 1 al 10. Il Signore parlò a Mosè e disse: Di ai figli di Israele che mi facciano un'offerta. Accetterete l'offerta da ogni uomo che sarà disposto a farmela di cuore. Questa è l'offerta che accetterete da loro: oro, argento e rame, stoffe di colore violaceo, porporino, scarlatto, lino fino e pelo di capra, pelli di montone, tinte di rosso, pelli di delfino e legno d'acacia, olio per il candelabro, aromi per l'olio dell'unzione e per l'incenso aromatico, pietre donice e pietre di incastonate per l'efod e il pettorale. Essi mi faranno un santuario e io abiterò in mezzo a loro. Me lo farete in tutto e per tutto secondo il modello del tabernacolo e secondo il modello di tutti i suoi arredi che io sto per mostrarti. Aleluya. Nosotros podemos ver Possiamo osservare que Dios siempre ha buscado al hombre. che Dio ha sempre cercato l'uomo. ¿Cuántos dicen amén? Veo Amen. mucho disturbo. Debemos sentarnos, estamos escuchando la palabra, por eso los niños fueron abajo. Per favore sedetevi e state composti. Esto que los niños han hecho hoy, Quello che i bambini hanno fatto oggi este es el tabernáculo. è una rappresentazione del tabernacolo. El tabernáculo en la antigüedad Il tabernacolo nell'antichità constaba de 3 partes. era formato da 3 parti. El atrio, L'atrio, donde se reunía la gente. dove si riunivano le persone, El lugar santo il locale santo y el lugar santísimo. e il locale santissimo. Mientras yo predico en esta mañana, Mentre predico questa mattina, yo quiero que usted aprenda a valorar io voglio che voi impariate a valorare aquello que Dios ha hecho para nosotros. quello che Dio ha fatto per noi. El pueblo de Israel había salido de Egipto. El pueblo de Israel había salido de Egipto. Il popolo di Israele era uscito dall'Egitto Y ellos en Egipto habían visto los grandes templos egipcios. e in Egitto avevano visto i grandi templi, le piramidi. Y ellos querían un lugar donde adorar. E loro volevano un luogo dove adorare. Pero Dios, que conoce la intención del corazón, Ma Dio che conosce le intenzioni, que sabe lo que tú estás pensando en este momento, che sa quello che tu stai pensando ora. Dios ordena a Moisés y le dice: Dio ordina a Constrúyeme Mosè e gli ordina di costruire un lugar. un luogo. Pero ¿qué pasa? Ellos no podían construir un templo fijo. Ma loro non potevano costruire un tempio fisso. Por eso el tabernáculo era una tienda movible, Per questo il tabernacolo era una tenda che si poteva smontare. porque los acompañaba en todo el peregrinaje. Perché lo accompagnava in tutto il pellegrinaggio. Y yo quiero que en esta mañana, mientras yo predico, E voglio che questa mattina mentre predico, usted piense en el tabernáculo voi pensiate al tabernacolo como la obra de Jesucristo come la opera di Gesù Cristo. y piense en el arca del pacto E pensano all'arca del patto como Jesucristo mismo. come Gesù Cristo mismo. Todo el tabernáculo, Tutto il tabernacolo, a excepción de el arca del pacto, a eccezione dell'arca del patto, hablaba de la obra de Jesús.
parlava della opera di Gesù. Pero el arca del testimonio Però l'arca del testimonio hablaba de Jesucristo mismo. parlava di Gesù Cristo. Cuando Jesucristo se presenta, Quando Gesù si presenta, también presenta su obra. presenta No, anche la sua opera. no podemos aceptar a Jesús Non possiamo accettare Gesù sin abrazar su obra. senza abbracciare la sua No opera. podemos ser cristianos Non possiamo essere cristiani sin dar a conocer la obra que hizo Jesús. senza conoscere la Dale opera un che fuerte ha fatto aplauso al Gesù. Señor. Date un forte applauso a Gesù. Dios le dice a Moisés Dio dice a Mosè que construya el arca del testimonio. che costruisca l'arca del testimonio. Todo el pueblo construyó el tabernáculo, Tutto il popolo ha costruito il tabernacolo, pero Moisés construyó el arca. però Mosè ha costruito l'arca. ¿Qué cosas habían dentro del arca? Che cosa c'era nell'arca? Dentro del arca, Dentro nell'arca, de esa cajita que ustedes acabaron de ver, questa scatola d'oro che avete visto, había un poco de maná. c'era un poco della manna. Diga conmigo, maná. Manna. El maná nos habla de la provisión de Dios para su pueblo. Amén. La manna ci parla della provvidenza di Dio verso il suo popolo. El maná era Jesús mismo. La manna era Gesù in... Por eso en este momento tú debes empezar a mirar, Perciò in questo momento tu devi cominciare a guardare, a comparar, a paragonar, paragonare a comparar lo que era el antiguo tabernáculo, impara a comparare quello che c'era nell'antichità, que era 3 lugares. che erano fatti da 3 Diga conmigo, atrio, atrio, lugar santo, locale santo, lugar santísimo. locale santissimo. Por eso tú hoy estás formado de 3 partes: Oggi tu sei fatto da 3 parti: cuerpo, corpo, alma anima y espíritu. e spirito. Y en esta mañana mi pregunta es, E questa mattina la mia domanda è: ¿tu cuerpo alaba a Dios? il tuo corpo alaba Dio? ¿Tu loda Dio? alma alaba a La Dios? tua anima loda Dio? ¿Tu espíritu alaba a Il tuo Dios? spirito loda Dio? Porque la palabra de Dios dice Perché la parola di Dio que dice nosotros debemos guardarnos perché dobbiamo guardare irreprensibles irreprensibili en espíritu, in spirito, en alma y en alma cuerpo. e in corpo. Aleluya. Alleluia. Y cuando nosotros vemos E quando noi guardiamo que la construcción del la tabernáculo costruzione del tabernacolo inició iniziò desde el arca, dall'arca, esto quiere decir questo vuole que la significare santidad de Dios, che la santità di que Dio, la santidad che la santità inicia inizia desde adentro da dentro hacia afuera. a fuori. Por eso yo no me gano nada Per questo io non guadagno niente con decirle a la gente con dirle alla cómo gente se tiene que vestir, come deve cómo se vestirsi, tiene que comportar, come deve comportarsi, cómo tiene que mirar, come deve porque guardare, la santidad perché la santità viene desde el espíritu viene dallo spirito, hacia el cuerpo. dal corpo. De ahí, querido hermano, E lì, cari fratelli, que tu atrio, il tuo atrio dice mucho. dice molto. ¿Cómo es tu intimidad con Dios? Com'è la tua intimità con Dio? Dígame amén. Dimmi amen. Por eso Per questo Dios inició Dio ha iniziato y dio el diseño il disegno del tabernáculo del tabernacolo. y dijo, iniciarán Iniziato desde el lugar santísimo dal locale santissimo al atrio, all'atrio, porque es allí en el lugar che è santísimo nel luogo santissimo donde tú te encuentras dove tu ti incontri cara a cara, faccia a faccia, así como tú te miraste en el espejo que había en el arca. proprio come hai guardato nello specchio. Es desde dell'arca. allí que empieza È lì che a comincia fluir la vida en Dios. a fluire la vita in Dio. Iglesia, Dios me ha hablado Grazie a Dio mi ha parlato que muchos de nosotros che molti di noi no avanzamos en la obra de Dios non andiamo avanti nell'opera di Dio porque nuestra conversión perché la nostra no ha conversione iniciado non è cominciata desde el lugar dal santísimo locale santissimo. y solo estamos llenos de religión, Siamo solo de pieni show evangélico, di show pero evangelico, no de la presencia de Dios, ma non della presenza que es la di que Dio, cambia. che è quella che cambia. El hecho de construir
Il fatto di costruire desde el lugar santísimo dal locale santissimo al atrio all'atrio quiere decir vuole que significare es Dios que busca al hombre che è Dio che cerca y no l'uomo, es el hombre que busca a Dios. non è l'uomo che cerca Déjame decirte que por eso tú estás aquí, l'uomo. Fammi dire che tu sei qui. porque no es una casualidad Non è una casualità que che tú tu sei qui. estés en este lugar, Tu sei porque qui empezó desde el lugar de lo interior perché ha cominciato que a Dios te ha guardare da llamado. dentro. Es Dios que busca al hombre. Y la santidad debe iniciar ¿de dónde, iglesia? La santità deve cominciare, Chiesa. Tú puedes ponerte la falda más larga. Tu puoi metterti la Tú giacca puedes più lunga, cubrirte con lo que quieras. tu Pero si la presencia de Dios no está en tu corazón, puoi vestirti come vuoi, ma se la presenza no dice nada. di Dio non c'è nel tuo cuore, Dale un non fuerte significa aplauso al niente. Señor. Dai un forte applauso. Dentro del arca Dentro l'arca estaba c'era el maná. la manna. ¿Qué dijo Jesús? Yo soy el pan de vida. Gesù ha detto io sono il pane. Él es nuestra esperanza de gloria. Lui è la nostra Él speranza. es nuestra provisión. Lui è la nostra provvisione. Hermanos, estamos viviendo Stiamo vivendo en tiempos de que aún los cristianos che alcuni cristiani hablan de la crisis. parlano della crisi. Crisis por aquí, Crisi di crisis por allá. crisi di là. Pero déjame profetizar sobre su vida. Ma fammi Este es el tiempo de los hijos de Dios. Questo è il tempo dei figli di Porque Dio. nos estamos justificando. Non ci stiamo giustificando. Nos estamos justificando Ci stiamo giustificando detrás de la crisis dietro la crisi para vivir una vida cristiana mediocre, per vivere una vita para ser irresponsables per essere y para que el desánimo llegue a tu vida. per il desanimo Este es el tiempo questo è il tempo de que Dios quiere ver che Dio la vuole vedere manifestación la de los manifestazione hijos de Dios. dei figli di Porque Dio. tú estás en Cristo, no en crisis. Perché tu sei in Cristo. Dale non un in fuerte Cristo. aplauso. Un forte applauso. Diga conmigo provisión. Dimmi com'è, provvigione. ¿Qué otra cosa había dentro del arca? Cosa c'era nell'arca ancora? Era el maná, ya hablamos de la Già abbiamo provisión. detto la manna. ¿Qué otra cosa había en el La arca? tavola della lei. En el arca estaba la vara de Aarón que reverdeció. C'era il bastone di Aronne che era rifiorito. Y esto nos habla de preservación. Questo ci parla di Preservaciones. preservazione. De protecciones. Di protezione. Sì, Ok. protezione. Entonces, en Jesús tenemos que, diga conmigo, provisión. In Gesù provvigione, Y tenemos preservación, protección. protezione. Esto sí, Protezione. esto es bien interesante, Questo è molto interessante. porque a veces repetimos la palabra de Dios como loros, Che a volte ripetiamo la parola di pero no sabemos ma non sappiamo, el verdadero significado. ma non sappiamo il vero significato. ¿Por qué Dios Perché Dio le dijo a Moisés ha detto a Mosè que metiera la vara de Aarón que había reverdecido? di metterla il bastone di Aronne rifiorito, Diga conmigo, porque Dios quería recordarle al pueblo. perché Dio ha voluto ricordare al popolo. Dios quería recordarle al pueblo Ha voluto ricordare al popolo la rebelión la ribellione que hubo en el corazón de los de Coré contra Moisés. la ribellione di De Coré. Corè verso Dio contro Mosè. Molte volte noi, muchas veces no, nosotros Molte volte noi leemos las cosas y no las entendemos. leggiamo la parola ma non la intendiamo. Pero yo hoy declaro en el nombre de Jesús Ma io dichiaro que nel nome esas di Gesù mentes se tienen que abrir porque es Esas tiempo mentes devono que los abrirse. hijos de Dios sepan Perché porque è tempo caminan che i lo figli que di leen, Dio lo que viven. quello che leggono, quello che vivono. La vara que reverdeció Il bastone che è rifiorito vino como testimonio è venuto come testimonianza para que la gente perché la gente respetara rispettasse y no se rebelara e non si ribellasse contra lo establecido por Dios. contro chi era stabilito da Dio. El pueblo de Coré Il popolo di Corè se rebeló contra Moisés y Aarón. si è ribellato contro Mosè e Aronne. ¿Y sabe qué le dijeron?
Se reunieron 250 personas Si sono riunite 250 persone en contra de Moisés y Aarón. contro Mosè e Aaron. Moisés y Aarón le dijeron, Mosè, Aaron, ¿acaso es que ustedes son los santos? soltanto voi siete santi? ¿Ustedes son los espirituales? Solo voi siete gli spirituali? No, No, Dios también puede hablarnos a nosotros. Dio può parlare anche a noi, Pero Dios estaba escuchando ma Dio stava ascoltando y Dios se enojó. e si arrabbiò. Porque cuando hay rebeldía, Perché quando uno è in ribellione, Dios se enoja. Dio si arrabbia. Y saben, mis hermanos, E sapete, fratelli, muchas veces molte volte la iglesia no va adelante la Chiesa non va avanti porque hay gente perché c'è gente que menosprecia perché disprezza la autoridad. l'autorità. Menospreciamos la autoridad. Non diamo importanza all'autorità. Y llegaron los de Coré Sono arrivati da Corè y dijeron, Moisés, ¿acaso ustedes son los santos, los espirituales? ¿Ustedes escuchan esas palabras también hoy en día o no? siete soltanto voi gli spirituali, i santi. Sí que se Ascoltate anche oggi escucha. queste parole qua in mezzo alla Chiesa? Sì, si ascolta. Y Dios se enojó E Dio si è arrabbiato y le dijo a Moisés, Moisés, quítate. e ha detto a Mosè, Mosè, spostati, Yo acabo con esta gente. che risolvo io la situazione con questa gente. Y dice la Biblia E dice la Bibbia que se abrió la tierra che si è aperta la terra y tragó e si è mangiato a los hijos de Coré il popolo di Corè. y a todos los que se habían levantado contra Moisés. 150 che si erano... ¿Y usted se imaginaba que la vara de Aarón era así, allí metida por caso? Il bastone di Aaron era messo lì per caso? Hoy nos habla también. Hoy nos habla también. Oggi ci parla ancora. Porque Dios sabe Perché Dio sa que el corazón del hombre es perverso. che il cuore dell'uomo è perverso. Y mire lo que sucedió. E guarda cosa è successo. Al otro día, Un altro giorno Moisés diría, porque Moisés quiso intervenir ante Dios que no acabara con esta familia. Mosè voleva intervenire prima Porque di Dio, Moisés era mansueto, era manso. perché Mosè era un uomo mansueto, voleva intervenire prima di Dio con questa famiglia. ¿Y qué pasó? E cosa è successo? Me imagino que Moisés dijo, no, esto ya le sirvió de lección. Immagino che Mosè disse, questo vi è già servito di lezione. Seguramente que la próxima vez que nos reunamos, todo va a ser muy lindo, van a venir arrepentidos. Sicuramente la prossima volta che ci riuniamo verrete tutti pentiti, Pero iglesia, però Chiesa, cuando hay rebelión, quando c'è la ribellione, hay contaminación. c'è la contaminazione. Diga, rebelión Ribellione es igual a è contaminación. uguale a contaminazione. No te dejes contaminar Non ti lasciare de los que se contaminare levantan contra la autoridad. contro quelli che si alzano contro l'autorità. Al otro día Un altro giorno llegó el pueblo, è arrivato il popolo, pero llegaron però sono arrivati hablando, parlando, habían ido a la casa, se habían ido a la casa. sono tornati a casa. Y en vez de irse arrepentidos de ver que la tierra se abrió y tragó a 200 personas junto con los de Coré, Invece di tornare a casa e parlare del fatto che la terra si era aperta e erano stati ingoiati y en vez de haberse animado los unos a los otros diciendo no lo volvamos a hacer, ahora vamos donde Moisés a decirle que le vamos a ayudar, que la vamos a meter toda por la obra, invece di dirsi uno con l'altro, ehi, stiamo attenti, non facciamo più arrabbiare Mosè e Dio, perché avete visto cosa è successo? ¿sabe qué hicieron? Sapete cosa hanno fatto? Se fueron a decir, Sono andati a ese dire, Moisés questo Mosè hizo morir a toda esa gente. ha fatto morire tutta questa Ese gente. Moisés Questo Mosè ha hecho morir a toda esta gente. ha fatto morire tutta questa gente. ¿Qué cosa comenta tú cuando llega del culto? Quali sono i tuoi commenti quando torni a casa dal culto? ¿Cosa hablas con tu hermano cuando llega temprano? Cosa parli con il tuo fratello quando arrivi troppo presto? Papá, Dios, Papà Dio, oye. ascolta. Y después decimos, ¿por qué no soy bendecido? E dopo dici perché ¿Por non sono qué me benedetto? va mal? Perché mi va male? ¿Por qué mi familia no Perché la prospera? mia famiglia non Diga, prospera? porque la rebelión Perché la ribellione trae maldición. trae maldizione. Y entonces cuando Dios escuchó esto,
Per questo quando Dio se enojó mucho más. si è arrabbiato ancora di più. Dijo, abrí la tierra, Per los terra tragué. e ha inghiottito. Ahora le dijo Moisés, quítate, Ha detto, Mosè, quítate por favor. spostati per favore. Yo destruyo a este pueblo. Io distruggo questo popolo. Y E Moisés, Mosè, Padre, padre, ¿qué dirán los de Egipto? cosa diranno quelli d'Egitto, padre? ¿Qué dirán? Cosa diranno? ¿Qué dirán? Cosa ¿Qué diranno? diferencia el pueblo de Dios de hoy? Qual è la differenza col popolo di Dio? Que cuando se abre una página en internet Che quando si apre una pagina y tú ves a un hombre de Dios que llora, que te da palabra, e vedi un uomo di Dio che en esa piange, misma página hay quien lo esquiache y lo critique y lo murmure. fammelo spiegare, Gali. Ti prego. Quando aprite una pagina in internet e vedete un uomo di Dio che piange e dice e dà una buona parola, e nella stessa pagina vedete che si muove a criticare un altro uomo di Dio, ¿Sabes qué hago yo cuando veo esto? sapete cosa dico quando vedo questo? Señor, tenga misericordia. Dio, tieni misericordia. Porque los que hacen eso de criticar a los siervos de Dios Perché fanno questo di criticare i servi di Dio? es porque no conocen el propósito en Dios. Perché non conoscono il proposito di No Dio. conocen el propósito. Non conoscono il No proposito. conocen para qué viven en esta tierra. Non conoscono perché vivono in Entonces questa terra. tienen que criticar E allora devono al que va criticare adelante. a quello che Dale va un avanti. fuerte aplauso al Señor. Dagli un forte applauso al Signore. Y entonces E allora Dios dijo, Dio ha detto, Moisés, Mosè, voy a matar voglio uccidere a todos los menores de 20 años. a tutti quelli che hanno meno di Y 20 anni. empezó y acabó con ellos. E ha ucciso tutti. Y quelli. dice la palabra de Dios Ha detto la parola di Dio. que ellos se metieron, Moisés se metió en medio del pueblo Che Mosè si è messo in mezzo al y popolo paró la mortandad. e ha fermato la morte. ¿Y sabe cómo vino la vara de Aarón que reverdeció? E sapete da dove viene il bastone di Aaron? De allí. Da lì. Porque Dios le dijo, Moisés, Perché Dio ha detto a Mosè, llama a las 12 tribus de Israel, chiama le 12 tribù di Israele, que cada uno traiga una vara che ognuno porti un bastone y que la deje en el tabernáculo, e che la lasciano nel tabernacolo, porque estaban criticando a Aarón perché stavano criticando Aaron y decían, Aarón no es el sacerdote, e dicevano Aaron non è il no lo sacerdote, hace bien, non lo fa bene, es que el pastor no me visita, è perché il pastore es non que mi la visita, pastora predica muy è fuerte, perché la pastora es que esto y lo otro. grida. E questo è lo La misma cosa, Questo el è corazón es el mismo. il cuore è lo stesso, sono le stesse cose, fratelli. Y entonces Dios puso como seña, dijo, traigan las varas Allora Dio ha detto, prendete i 12 y el bastoni, bastón. Y el único bastón que floreció e l'unico bastone che fiorirà fue el bastón de Aarón. è stato quello di Aaron. Y fue colocado allí E lo misero para que los hijos de Israel, nell'arca in modo che cuando i figli di Israele, vieran eso, quando vedevano cerraran su boca y potessero aprendieran chiudere a hablar. la bocca. ¿Por qué la obra de Dios no avanza? Perché l'opera di Dio non va avanti? Porque oramos muy bonito, Perché preghiamo molto bene, pero hablamos muy mal. però parliamo male. Tú sales de tu cuarto de orar, si es que te metes a tu cuarto a orar. Se ti metti nella tua stanza a pregare e quando esci da lì, Cuando sales de tu cuarto, quando esci dal tuo stanza, empiezas a hablar cosas cominci que a te parlare dañan. di Y no cose te has dado cuenta e non ti sei accorto que en tu lengua está el poder de la vida y de la muerte. che nella tua lingua c'è il potere della vita e della Y morte. que si Dios nos dio un manual, Ci ha dato un manuale es para que nosotros e perché gli altri oremos con respecto a este manual preghiamo con rispetto y no questo manuale conforme a nuestros e deseos. non in conformità ai nostri desideri. Amén. Amen. Dale un fuerte aplauso al Dagli un Señor. forte applauso. Diga conmigo, provisión, Ripetete, provvigione, provisión, provvigione, el maná, la manna,
protezione il bastone di y Aaron, tenemos dirección. e abbiamo la direzione. Porque ¿qué había en el arca? Perché cosa c'è nell'arca? Estaban las tablas C'erano le tavole della del legge. pacto, de la ley. Le tavole della legge. Eso mismo es Jesús para nosotros. Anche questo è Gesù per noi. Es provisión, È provvisione, es è protección protezione y es dirección a través del Espíritu attraverso lo Spirito Santo Spirito de Santo. Dios. Este tema es muy largo, pero Questo tema è seguramente molto lungo. que ya voy a terminar Però ya già lo- casi. ¿Cuántos già están quasi aburridos? finisco. Quanti sono annoiati? Todos, ok, gloria a Dios. Son las tres cosas indispensables Queste sono le 3 cose indispensabili para caminar por el desierto de la vida. per camminare nel deserto della vita. El arca siempre iba adelante L'arca era sempre avanti en la peregrinación por el desierto. nella pellegrinazione del deserto. Buscándoles Dios con esto Cercando Dio con questo un lugar para que ellos reposaran. un posto dove loro possano El riposare. arca siempre permanecía L'arca era sempre en ferma el campamento. nell'accampamento. Allí tenía que ser. Lì doveva stare. El arca fue llevada por Josué L'arca è stata portata da para Giosuè conquistar a Jericó. per conquistare Gerico, Porque no podemos conquistar perché non possiamo sin la conquistare presencia de Dios. senza la presenza di Dale Dio. un fuerte aplauso al Dagli un forte Señor. applauso al Signore. Al cruzar el Jordán, al cruzar el Jordán, al cruzar el Jordán, pasar Questo non lo so, fratello, veramente. al atravesar cruzar el Jordano, Attraversare al atravesar el Jordano, el arca fue llevada L'arca è stata portata. y dice la palabra de Dios L'arca è stata portata, que dice cuando la parola los sacerdotes che quando i sacerdoti que iban con el arca i sacerdoti che stavano con l'arca y los hombres que llevaban el arca e gli uomini che portavano l'arca pisaron el agua del Jordán, metterono i piedi nell'acqua del Giordano el Jordán se abrió e il Giordano si aprì y ellos pasaron e loro en sono passati seco. in mezzo Y fueron con el arca a conquistar. e sono andati con l'arca a Canaán. conquistare Canaan. Y para ir terminando rápido, el arca fue llevada E per terminare veloce l'arca fue llevada a un lugar en Israel è stato portato in un luogo in Israele llamada Silo. chiamata Silo. Silo. Silo, Silo. dove c'era lì. Y mira que es algo precioso, Guarda che c'è qualcosa di cómo Dios levanta una mujer estéril, come Dio solleva una mujer una que moglie estaba sterile, sufriendo. una moglie che stava soffrendo. Amén. Ana estaba sufriendo la esterilidad. Anna stava soffrendo la sterilità. Ana estaba sufriendo la amargura Anna de tener, era sofferente perché non poteva no tenía hijos, pero tenía a una mujer que sì, però c'era un'altra moglie del Cana sì, che que la la humillaba. umiliava. Esto viene como tipo de lo que estaba viviendo el pueblo de Israel. E questo era tipo quello che stava vivendo il popolo di Israele, Porque siendo Elí el sacerdote, perché essendo Elì il sacerdote, dice que Elí ya no veía, già Elì era vecchio, non no vedeva. porque fuera muy viejo, No, sino porque había perdido la visión y la presencia de Dios. perché aveva perso la visione e la presenza di Dio. Dios levanta a Ana Dio eleva Anna y con ella levanta a Israel. e con questo eleva Israele. Ana promete su hijo Anna promette suo figlio y Dios levanta a Samuel siendo un niño e Dio cuando eleva los hijos Samuele de Elí se habían essendo un bambino. corrompido. E quando i figli di Elì si sono corrotti, Dios continuó la obra Dio ha continuato la levantando a Samuel, elevando Samuele. aunque si ellos se habían corrompido, Anche se loro si sono corrotti, Dios levantó a Samuel. Dio elevò Samuele. ¿Sabes? Mucha gente se va de la iglesia Molte persone se ne vanno dalla chiesa y después empiezan a llamar. e dopo cominciano a chiamare. ¿Se acabó la intercesión? È finita l'intercessione? ¿Todavía está la alabanza? È già finita la lode? Porque pensamos que la obra de Dios se ferma o se acaba Perché pensiamo che porque l'opera di Dio è nosotros nos ferma, vayamos. perché noi non No, no, no. andiamo via. No, no, no. Dios No, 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 no. se vara. Dio non si ferma. Contigo o sin ti, la obra de Dios sigue L'opera adelante. di Dio continua. Pero es mejor que usted esté. Amén.
È meglio che tu es stai- mejor que usted esté, para que no se me vayan a enojar. ¿Ah? È meglio che tu stai qua perché Dele non un stai- fuerte aplauso. Dale un forte applauso. Y dice la Biblia Dice la Bibbia, que Samuel Samuele viene viene a restaurar a restaurare lo que los hijos de Eli perdieron. quello che i figli di Eli hanno perso. Cuando esta gente se llevó el arca Quando queste sin persone permiso de Eli, si sono portati via l'arca senza il permesso di Eli, se fueron a guerrear contra los filisteos. sono andati a far guerra contro i Filistei. No se me distraiga que esto está muy importante. Esto va a traer liberación a tu vida. Non distrarti che questo ti porta a liberazione. El pueblo de Israel dijo, los hijos de Eli dijeron, nos llevamos el arca. I figli di Eli hanno detto, portiamoci via l'arca. Vamos a pelear contra los filisteos. Andiamo a litigare contro i Filistei. Recuerden que el arca significa Jesucristo. Ricordati che l'arca significa Gesù, Cristo. ¿Cuántas veces tú crees Quante volte tu credi que andando en fornicación, che andando a en fornicare, adulterio, ad adulterare, en pecado, a peccare, el nombre de Jesús te va a funcionar? il nome di Gesù ti va a funzionare? No funciona, Non funziona. porque tiene que haber una coherencia Perché deve essere entre coerente. una vida íntima con Dios. Deve avere una vita intima Se con Dio. llevaron el arca Si sono portati via l'arca para pelear per combattere contra los filisteos. contro i Filistei. Y dice la E Biblia dice la Bibbia que cuando ellos llegaron che quando sono arrivati al campamento, campamento ellos dijeron, l'hanno detto, hemos llegado siamo arrivati a Ebenezer. a Ebenezer. Ebenezer significa, Ebenezer significa hasta aquí me ha ayudado Dios. fino a qui mi ha aiutato Dio. Y es lindo decir, hasta aquí me ha ayudado Dios. E lì dovevano... Pero ¿saben una cosa? Ma sai una cosa? Ahí no funcionó, porque ellos dijeron, hasta aquí nos ha ayudado Dios, Fino a qui ci ha ahora aiutato vamos a la batalla como nosotros queramos. Adesso andiamo alla battaglia con le nostre forze. ¿Y sabe qué pasó? E sapete cosa è successo? Dice la Biblia Dice la Bibbia que los filisteos che i Filistei estuvieron allí sono stati lì en el campamento de... nell'accampamento di... A ver si me lo recuerdo. Sí. ¿Cosa? Ok. Solo un momentico que Giaro, tengo que... Cuarto Yaro. Nada de Cuarto Yaro, hermano. No, c'è scritto in... aspetta. Ok. Prima Samuele. Ellos fueron a pelear. Ah, eco, sí. Los hijos de Israel llegaron a Ebenezer, ¿qué significa qué? I Hasta figli aquí di nos Israele sono ayudó arrivati Dios. a Ebenezer, che significa Los significa filisteos I filistei- llegaron I Filistei a un lugar sono arrivati a un luogo llamado chiamato Afec, Afek, que significa che significa fuerza y valor. forza e valore. ¿Quién era el que tenía que tener la fuerza y el valor? Chi doveva tenere la forza e il valore? ¿Quiénes? Chi è? Los hijos de Israel. I figli di Israele. Pero ellos se esdrayaron y dijeron, Ma loro si sono hasta aquí me ha sdraiati. ayudado Fino a Dios. qua mi ha aiutato Dio. ¿Cuántas cosas usted deja tiradas? Quante cose tu lasci lì? ¿Cuántas cosas tú has dejado tiradas Quante cose tu hai lasciato en la vida nella cristiana? vita cristiana? Y tú dices, hasta aquí me ha ayudado Tu Dios. dici, fino a qui mi ha aiutato Y Dio. viene el enemigo E viene il nemico y coge la fuerza e prende, y el la poder forza, en contra de ti. e prende la tua forza contro di te. Ojo, que era el campamento de Israel, los hijos de Dios, Occhio los que che- tenían que tener la fuerza y el poder. Attenzione che era nell'accampamento di Israele che dovevano avere la forza di Dio. Amén. Amen. Y entonces fue allí E allora è stato lì que los hijos de Eli che i figli di Eli cometieron el error más terrible, hanno commesso llevándose en el arca, l'errore più grande. cuando Portandosi muchas nell'arca. veces Quando molte volte usamos el nombre de Jesús usiamo il nome di Gesù y decimos, pero Dios, ¿por qué no me respondo? e diciamo perché Dio non Y mi usted empieza a risponde? orar así, ay Señor, E comincia a pregare ay, così. pero Señor, Però, pero es Signore, que Señor, ¿usted por qué no me perché ayuda? Signore non mi aiuti? Ay Señor, Signore. pero es que eso en la iglesia todo va mal, In Señor. questa chiesa tutto va male, Signore. Tú estás hablando de labios para afuera. Tu stai soltanto facendo La verdadera oración tiene que salir del Espíritu, La vera porque es preghiera del deve uscire Espíritu que sale el nombre de Dios con poder. Perché è dallo Spirito che esce il nome di Dio con potere.
Cuando usted va a orar por un enfermo y empieza, ay Señor, pero Cuando- en el nombre de Jesús, Quando tu preghi per un ¡fuera! e dici, ¡Fuera! "No, Signore, ¡Fuera! nel nome di ¡Fuera! Gesù, fuori, Y es malo fuori". que hablamos. Che male che parliamo. ¿Saben por qué? Sai perché? Porque el nombre de Dios Perché il nome di Dio viene tomado viene como la agüita utilizzato mágica, come l'acqua magica. como el agua mágica. Come l'acqua magica. ¿Cómo estás usando el nombre de Come Dios? stai usando il nome di Gesù? Hay coherencia Devi avere coerenza entre lo que vives con quello che vivi y lo que hablas. e quello che parli. ¿O eres di una parli. persona que solo viene a ocupar un asiento? O vieni solo a occupare la sede. No te quiero ofender, Non voglio offenderti, pero llegó el tiempo però è arrivato il tempo de que te pares de la silla che ti alzi dalla sedia y busque la intimidad en e Dios. cerchi l'intimità con Dio. Y entonces dice la Biblia E allora dice la Bibbia que en ese momento che in questo momento perdieron la batalla. hanno perso Diga la battaglia. conmigo, perdieron la batalla, Ripetete. aunque tenían el arca. Anche se avevano l'arca. Tenían el arca, Avevano l'arca, pero no habían entendido ma non avevano capito lo que significa la intimidad con Dios. cosa significa l'intimità con Dio. Usamos el nombre de Jesús. Usiamo il nome di Gesù. Diga la sangre de Cristo, Di il nome di Cristo. porque esa te libra. Questo è libera. Y tú estás en pecado, E tu sei in peccato. en fornicación, In fornicazione. en adulterio, In adulterio. chisme. Murmurazioni. Murmuración. Murmurazioni. No sirve. Non servono. No son paños de agua tibia. Non sono El nombre de Dios es potente. Pane di acqua tiepida. pani di ¿Y sabe acqua. cosa suceso? Viene ¿Qué uno suceso? de los que logró escapar y L'unico le che dice, ha fatto Elí, scappare. Elí, han muerto. Elì Dice la Biblia que Elí cayó è caduto. y murió. È morto. Y en ese In momento, questo momento su nuera que estaba para dar a luz, la sua nuora che stava per dare la luce, dice la Biblia, dice la Bibbia, que dio a luz en ese momento ha dato luce in questo y momento tuvo un hijo e ha avuto un figlio. y le puso E gli ha messo il nome. Icabó, Icabò, que significa significa traspasaron la gloria. è passata la gloria. Traspasaron la gloria de Dios. Cuando tú vives Quando tu vivi una vida mediocre en Dios, una vita mediocre in Dio, traspasas la gloria de Dios. passi la gloria Y di Dio. por eso Dios E per questo Dio levantó a Samuel. ha elevato Samuele. Levantó a Samuel. Ha elevato Y Samuele. yo te invito a que tú te metas en pie. Ti invito a metterti in piedi.